Babiya ko po ing meto nga maya pa oras kay kayungan parokyanos ning San Matias Apostol Parish. King kay kayong 60th anniversary pangatatag ning kay kayong parokya. Ing 60 years, nung lawen nyo po ing simbolo o larawan na gagamitan da keni, yapi ning diamante. Ing diamante, ane kasanting, ane kalagu. Pero dati yamong uling ini, makanano yang meging jewelry, makanano yang meging anak kaulagang kayamanan, pauli na ning pressure kano, pauli na ning pali. At itayong mumuna kung buring paganakake kayo. Kabang magsaya kayo, magpasalamat kayo, tandaanan nyo na, kayo miras king makanining banwa, pangatatag, ng kaya kayong parokya, nung pauli da rin kaya kayong marakala, kasakitan, kapagsubukan, kaya kayong pamiyabe-yabe, anting meto nga parokya. There are pains, there are sufferings in being a parish community. But treat those pains, sufferings, and challenges as diamond, as treasure that has helped you grow through the years. Pasalamatan nyo king ngapong ginuita, dinina na kayong tetagan, sikanan, na misundo magpatuloy, libutad na rin kaya kayong miyayaliwang problema at kapagsubukan, ting meto nga parokya. Pangadwa, buri kong paganakake kayo, ing nanong misyon ng San Matias Apostol. Mapalyaring ding aliwa, patsebalikan ding kwento ng San Matias. Akit na metong yamong panakap busbus. Kaya po makanyan, migpakamateya i Judas Iscariote, adening melakwan na aliwang apostoles, mangailangan lang kapalit, panakap ketang lugar, pwesto, nining migtaksil king apong Ginoo. Makanyan niya mo wari San Matias. Panakap ya mo waring busbus. Makanyan kayo mo wari ikayong parokyanos ning San Matias Apostol. Panakap kayo mo wari potang alana. Anang kasakit ito potang damdaman mo na second choice kamo. You are not the first choice. Panakap kamong busbus. Pero eya po sana makanya nalawen ing misyon ng San Matias at misyon nyo, ikayong parokyanos ng San Matias Apostol Parish. Pero atin niya pang mas malalam agewa San Matias. Nanay tang pamisundo ning likwanang Judas Iscariote. Naasundo Judas Iscariote itang kayang misyon. At ini San Matias na tunay naman kaya beda pa manibatan niyang mumuna. Sindu na ita. Manano na po sana itamuri ning maging bukasyon at misyon ning balang metong kaya katamukin king parokya na mangisundo, mangisadsad, wa marakal miyayaliwang kasakitan kapag subukan at problema, aneng kay maka-discourage, makasiralub. Pero nung tunay na kang parokyanos at debotong San Matias, o yan sana'y maging bukasyon mo at kayosan. Misundo at misundo ka, pagpatuloy mo at pagpatuloy mo, nanuman ing sitwasyon, nanuman ing kasakitan, nanuman ing kapagsubukan. Pasalamat tamo na ing parokya at tsuya, mabiyaya, magsayaya, susundo na ing masaya at mabiya kasalpantayanan at inggap tamo king ngapong Ginoo. At pangadi ko po, dagdagan ako pasanang sikanan tetagan ng ngapong Ginoo, bang kanita apal toyo, ing ligaya ng Diyos, kapamilatan ning kaya kayong pamiyabe-yabe ken king parokya. Asibayo po, mabiya ko yung maya pa oras kaya kayongan, ini po Reverend Father Joel Jamarsos P. Gatus, Parish Priest
ning Our Lady of the Holy Rosary Parish, kaya ni po King Barangay Santo Rosario Pau, Santo Tomas, Pampanga.